Shy, shy. You're deep in the memories. Nonjabiriza ninkwehurra. Nonjabiriza. You're deep in the memories. Ninkwehurra. Nonjabiriza. Ninkwehurra. Eh. Kumira okubajja tantorotonzya guma omukokoro tanyekokora ndajwara ebirikwera tindikora kumira okubajja tantorotonzya guma omukokoro tanyekokora ndajwara ebirikwera tindikora ninyebuuza nti mbwenu nohoriza akateera nitwe abambuuza nimpa statement ningamba ngu niwe baby ari arugahi arizo omu maisho gangye akateera nitwe ari arugahi tariyo ahakuba you deep in the memories nonjabiriza ninkwehurra nonjabiriza you deep in the memories ninkwehurra nonjabiriza ninkwehurra eh. Niwoterako kabiri katakwatika onsunza omukemya nikontinyanika nanabitayo mwe bunyurwa mama nanjuma ninguruka amadirisa urayi wampisya omwe nondwanisa n'abanywani bangye bahikira kuntina abawe nangwiwe nondusya aho tunsasiba nondaza nindeba ndara nindeba omu rwigi ahakuba you deep in the memories nonjabiriza ninkwehurra nonjabiriza you deep in the memories ninkwehurra nonjabiriza ninkwehurra eh. Nkumira okubajja tantorotonzya guma omukokoro tanyekokora ndajwara ebirikwera tindikora ninyebuuza nti mbwenu nohoriza akateera nitwe abambuuza nimpa statement ningamba ngu niwe baby niwoterako kabiri katakwatika onsunza omukemya nikontinyanika nanabitayo mwe bunyurwa Classic Production. You're deep in the memories nonjabiriza ninkwehurra nonjabiriza You're deep in the memories ninkwehurra nonjabiriza ninkwehurra eh. Yes, tushaka kandi twakwakira aha twakushemererwa. Abagabo tujya kobera bwacu tukaba itwe Kumererwa nkahi? kobera bwacu Abona television Uganda Kandi tujana vibe y'amani niteekateeka. paka Azabona nazina nimpura natwe tukanawayo n'okukwayo. watu tukawaye Eh, nimpura naha n'okuna amazima. Rero mu Byakutundibona n'okushebya. Menya general kahinduka fire. Kaka atiro ko mwana achoka mpora mpora aho kora twari mpora mpora kushaka kurakora nabona ko reka mwembe gwayiku kushaka ko mu cyaro kwe mpora mpora ukashoma gasoko ko kuramura na television ndetse bari muri abana Nabwo natakikubuzemu ekintu kimwe kyonka. Eh. Ekooti. Ekodi. Atwajya ngo ave ekooti keje y'injwire. Ati nowasa kwatagira ngijwire. Ukanya ngijwire, ngijwire omunda, then I'm gonna take osh t-shirt. Shaka byo musunga shinda mukama tukabago chairman chairman leo Chairman. wa wa arabyo chairman leo sanga chairman no si five ariko shaka kwere kabako N'abadisa we. Wabireho disi mwe tabura koti. Wa bero disi tabura ko. Tabura koti. Oh abiro chairman RC ubu turatuvuga RC 1. RC1. Eh. Eh, mundi oba kweta LC1. Niwe RC1. Ninga kukukira MC Gibbs, MC ya Cool, kushanga buti bagira ngu wazuka omu kyaro. Omu kyaro. Bakagira ngu Roko otwire chairman LC1. Timasi kekiteeka chairman LC1 naba aine boots. Asa nokuzwara bwa bugufiiri kari nkaka ari nkakahindukire nka atakatereerize gye. Zakuziremu nkaho omuntu nkakuno enyima kabandami nk'obwo bagubusize. Then nk'ekooti enyima ekuubukire nka aha mugongo ekakuteerwa omushana. Nomanya chairman aine nk'ekooti emwe ei arikukunda munonga. Kireka akatishati ka biringanya hanuya. Aha, yes mwana wa twatamu mpora mpora ka twamutamu omu style oine vibes king wagazika burijo. Ana MC King Kaburisha. Enzagwa ya Kigeze. Enzagwa ya Mitoma. Ariko twakora omu mutwe kandi orikutureba kurabira ahari Modern Television Uganda iwe kandi owa Kigezi okutwariza hamwe ab'Isingiro Kagadi Kanungu Kabura Mayiga Zomba Masora Maraba Zomba district Hayimba Kakumiro Mwere mukuturebera ekikora ky'amaani ky'amaani nobaasa kuza kusubscribinga oyerayikingire ka video kawe aho kakushemeza bambi oije kutubwira Modern TV Uganda. Wandika kwakora owanyu haza mani. Aho Wakora bakagadi karmaido mankahi owanyu wasigaye. Ah nimati kakabura ko kariye. Akasebe katano. Ati kare kako. Tikakabura. Manyiso wanyu kabare Rukiga Rubanda nito witu bushenyi yona agureta bushenyi mbwenu. Mwarimu Rubirizi ashema na kanungu nabwo wena mbaje mbagireba Modern TV. Exactly yes. Eki benda kumanya. Benda kumanya Modern TV etambwire. Etambwire. Nomanya ngu etambwire. Tumanywa. Ati nesinga n'abantu okutambura mbwenu. Mbwenu iwe aha nkaho otambwire. Yo Modern TV nekusinga. Ojja kugwa ddalu gwe. Batukubeho Katonda atukubeho bomu. Oisika pulogulaamu kandi bagyeta ganda eya lunch. Time nangashi eshaaha y'ebyendya. Eshaaha y'ekyendya. Hati ku orikugamba ekintu ekyo hati nyowe mpurira omunda kare. Hati waaba wagambira omusizi oti eshaaha y'ekyendya. Naarwise. Oku twaba tukiri omu secondary okwe, kuyagira ngu nta, nayo baakora by mistake. Kiri ngu twaba twakirumbire aho n'aho. Hati waagamba ekintu ekyo waanyitsya. Hati eizooba rimwe, nyowe nkaba ninsitama haihi n'edirisa. Haihi n'edirisa. Hati edirisa egyo, ku waaba okibusitama, oba nooreeba omu kiyungu. Hati omukugu aija akora enshobe, akwata omwonyo aguteeka omu bihimba. Ndikumureeba, shaaha nka ishatu ahamuza akasheeshe. Hati agaruka aija arikwongyeramu shaaha nka mukaaga aho, noshusha nka yaayebwa. Hati ku yaakozire enshobe, noomanya eki naakozire? Hati nyowe okashusha kare ngu mwine nk'omu kiyungu. Nkiimuka naagira ati, Wewe kuku! Otondera ngu waaba waatairemu agateeka arashojoke akarimu asitaabore noomanya eki yankozire? Akanteera embooko. Nk'ezi bakutatsiremu. Nazo Ari Yesu mwana wa mama bije ndikushemeza omuziki omurungi guri aha mwana wa tata nkabakushara ngu diira amakuru amarungi obuje buri kukushemeza buri aha Aha. ba celebrity wa nomanya ekihimba ekisingire kukwata mu Western Uganda ah sebo kwatamu just gira ngu kye oyekumira ari Modern Television Manya Uganda nakukigamba hati. Ah. Nakukibagamba. Oteebwe n'okubagambira kugira ngu omuri egi puroguraamu twinemu akahaburo ka Mbwenu akahaburo k'okuhabura omuntu orikuza kutunga ka kyamushana keye. Aha tubaase kuragaana gye bakama baitu. Webare webare webare. Reka mbanze naaba. Iwe omureebi wa Modern TV n'obu orikundeebera hanu weena nzimbire ninza ndikugambisa amaani. Eky'okubanza nyinemu bakama bangye abakunteekamu akasente. Waahika abakutushagika nka Modern TV kugira ngu tutunguuke tutungemu nabo batungemu. Abo ti bandi twineho eishomero eririkumanywa nk'erya Modern. Institute. Eri ishomero nirishangwa. Of Business and Vocational Studies mu Rumeininga. Omu rurembo Ntungamo. Opposite. Opposite na Lions Club. Lions Club. Near Bugazi Central Station aha ruguuto rwa Mbarara-Kabale Road. Washenga. Mbarara. Kabale Mbarara Road. Byona mishana. Hati hariho Kabale Mbarara na Mbarara Kabale. Ninga bukira kuteganisa. Ogyende wahika omu town Ntungamo ya omu town eya Ntungamo. Aho yareeba omurongoti mwana wa tata guremereho. Yoguma aho. Ni aho. Kandi n'ekindi manya hati nyowe ninza kubahereza endagiriro eboniire. Ahansi niinyenda kubashomera akanamba k'esimu kugira ngu iwe wahikamu okabuzabuzibwa. Kateere bakubugane. Bo baine n'emicwe mirungi. Wagira oti naagurira ahantu hati na hati, bo nibaija n'emotoka zaabo. Kandi okumara nibegyesa abaana okuvuga. Emotoka neeyosya sebo. Neeyosya mbwenu. Neeyosya. Eine eby'okwegyesa nk'ebyo. Ekureetire ebya plumbing. Waareeba? Plumbing. Ebyo n'eby'amaizi. Nagyezaho kushoboora Katukarete omu free style. Omu free style. Hairdressing, plumbing. Plumbing. Accounting and finance. Aha. Na building and construction. Journalism and media studies. Aha, wansiga kandi mbwenu aho. Wareeba? Kwonka karimu Hairdressing. Hairdressing. Ekyarani. Ekyarani. Byona biriyo. Byona biriyo. Omazire ekya omazire P7. Senior 4. Amazina ya mukaaga. Torashomire. Ninga bachelors ozine noyenda kugira ngu ogetemu na skill. Kandi ekinshemiizeho Dan, yoona eyakira buri omwe. Eyakira buri omwe. Okashoma. Torashomire. Nooshoma. Ninga noyenda kweyongyera ebitabo. Ninga noyenda kwongyeza ebitabo. Ori master akashaara kekwasiremu orikuyasharinga abasha kugira ngu obirugemu otege journalism oije hanu kubomborekana naitwe. Twabateeka omu rugambo rwingi manya, tuza kuhendera twebirwe n'okubaheereza enamba y'esimu. Enamba y'esimu n'egi. Nibagira ngu Ahansi y'eibeere harosya, ahansi y'eibeere harosya, ahansi y'eibeere mbwenu nineyosya. Noyosya ahansi y'eibeere. Bakumbagure enamba y'esimu n'akantu omu kakye tugaruke. Enamba y'esimu n'egi, ziro mushanju kashatu, 26, 24, 26. Yes, Akine Forex King wa got the invisible incredible featuring. Na MC Kunka buri. Yes, yes. Telecitation, tele injection, egi ni love session, star, Bolen master. Niiwe onteera malaika ninkwenda, era birungi by'oine my baby we bikandobesa. Hati reka nkugambire omutima gwangye nigukukunda, ebintu byona ebi nteekateekaho otari iwe mba ntakubyenda. Iwe nomanya ngu okantwara omutima, nomanya ngu okanteera ebirungi byona baby iwe nimbikwenza. Bagambire abo boona abarikubiiha ngu nibakunda, love yaawe niinye ngiine tihaine ondiijo orikwingana. Mpa chance nkugambire, nkworekye ebirungi.